Komandu Jerál PNTL haruka membru hamutuk 34, husi Komandu Munisípiu Dili, no mós Unidade Espesiál da Polísia, UEP, hodi apoiu servisu Unidade Polísia Fronteira. Atividade ne'e realiza ho serimónia sara bandeira, loron dahuluk ba fulan Outubru tinan ne'e, iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili, segunda-feira ne'e. Instituisaun PNTL liuhusi Komandu Jerál koloka membru sira husi Munisípiu Dili no UEP ba reforsa servisu komandante UPF ho membru sira seluk iha fronteira, ho objetivu durante fulan hirak liubá sasán tama sai ho ilegál iha fronteira. La'ós de'it rekursus umanus, ba oin Komandu PNTL sei oferese mós transporte, hanesan kareta no motór, hodi fasilita servisu patrullamentu iha fronteira ho di'ak liután. Mós, hanesan momentu ida ne'ebé mak ita prepara ita-nia membru sira husi munisípiu, no mós Unidade Espesiál da Polísia, hodi ba reforsa tan ita-nia kolega sira iha fronteira ninian. Ita hatene katak relatóriu husi fronteira ninian, iha fulan hirak ba kotuk ne'e, sasán tama sai husi fronteira ne'e, kontrabandu ne'e barak. Entaun, presiza ita reforsa ba ne'ebá. Sira-nia difikuldade ida maka sira-nia rekursu ne'ebé maka limitadu, hanesan daudaun rekursus umanus, i mós hanesan transporte ninian. Entaun, ida-ne'e mak ita responde agora daudaun, ita haruka ita-nia membru sira ba, mas ba oin ita bele haree fila fali oinsá ita bele apoiu tan transporte ruma ba sira, tantu kareta i mós motorizada ba iha ita-nia postu sira para atu nune'e bele movimentu hodi kontrola fronteira ninian. Se karik hanesan iha fim de 2023 ne'e mak ita la konsege responde nesesidade kona-ba transporte ninian, ita sei tau atensaun ba iha orsamentu 2024 nian, bele sosa transporte ruma para hodi apoiu ba ita-nia kolega sira iha servisu fronteira ninian iha postu hirak. Ohin mós Portantu, membru PNTL na'in 34 ne'e sei hala'o servisu iha fronteira durante fulan rua nia laran. Depois hotu komandu sei haruka fali membru seluk hodi troka fali sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.